Kereke hi yini ya kona? Vanhu vanyingi va nga koti ku yi hlamula lani ka leya nkoka, mhaka leyi nga na matimba, mhaka leyi lavaka swa ku i tshama eka mbilu ya wena, i ta kota eku cinca eswa ku karhi. Loko ndzi nghena ka Bibele ka Isaya 22, a Bibele yi vulavula swilo swa nkoka. Hinkwenu ya n'wi tiva profeta Isaya. Profeta Isaya hi loyi ka Bibele a vulavulaka kunene kunene hi ku ta ka Yesu Kreste, o hi ku tswariwa ka Yesu Kreste. Hinkwaxo xitala xa Yesu Kreste Isaya a wa vulavula. Isaya a nga ka Novo Testamento, a ka Velho Testamento, a vito ra hosi ri khensiwa. Mara a mahungu lawa a ma tisaka kona yena u ngo va mahungu ya Novo Testamento. A makhanelelo ya yena i makhanelelo ya Novo Testamento, mara yena a khanela ka Novo Testamento. A Bibele leyi ka makapitulu ma nga ni 66 ya Bibele, a swi ta swona lona li ni 66 wa makapitulu, a lero 66 wa malivhu. A vito ra hosi ri khensiwa. Loko hi vona Isaya loko a vulavula, loko a byela Yesu leswaku ni ta rhumela mani, Yesu ko sa ku rhuma mina ndzi famba ndzi ya tikweni ndzi ya va fela. Loko hi vona Isaya loko a hlawutela hi kola ka xinyempfana, loko a vulavula hi Yesu Kreste eka Isaiah 53, a vito ra hosi ri khensiwa. I mhaka leyi ya nkoka, mhaka leyi ya Isaya. Isaya wa hi hlavutela mhaka leyi nga na matimba, a mhaka leyi nga ta cinca evutomi ra hina. Eka mhaka leyi ni tisaka yona namuntlha, twisisa mhaka leyi. Isaya loko a vulavula a li a vulavula hi Mesiya loyi a nga tata, Mesiya loyi a nga ta chusa tiko. A Vayudewu ka valwani o Vaisrayele a va nyimela hosi leyi nga ta va ponisa loko vona va karhi va hluphiwa hi Vababilona. A vito ra hosi ri khensiwa. A xidzimu xa Israyele a xi karhi xi hluphiwa eka nkarhi luwa, a xi karhi xi hluphiwa, xi konanisiwa hi vanhu lava ta hlupha. And ta vona a va nyimela Mesiya loyi a nga ta ba ta va ponisa eka nyimpi leyi a yi enceka eJerusalema. Amen. Vona va nyimela ku ponisiwa, vona va nyimela ku chusiwa. Ni loko Mesiya yena a ta, a ta tswariwa hi mama na Mariya, vona va nyimelanga swa ku a nga va n'wana loyi a nga ta ponisa. A ku ponisa ka Yesu Kreste a nga ri ku ponisa ka nyama, i ra ku ponisa emoyeni, i ra n'wana loyi a nga tswariwa swa ku a ta ta fa hikwalaho ka swidyoho swa hina. A vito ra hosi ri khensiwa. Laha loko hi dyondza mhaka leyi, Isaya hi dyondza ku ni xipfalo lexi ni pfalaka a nga kona loyi a nga ta pfula, ni loko ni pfula a nga kona loyi a nga ta pfalaka. A vito ra hosi ri khensiwa. Hi le mhaka ya nkoka, mhaka leyi nga na matimba leyi ni tisaka siku ra namuntlha ekerekeni. Isaya wa vulavula a ri Jehovha xipfalo lexi a pfalaka a nga kona a nga ta pfulaka, ni loko a pfula a nga kona a nga ta pfala, a ni loko a pfala a nga kona a nga ta pfula, ni loko a pfula a nga kona loyi a nga ta pfala. Loyi a nga na xikhiya hinkwaswo hi yena Yehovha xa vutomi ra mun'wanyana ni mun'wanyana eka ndhawu leyi. A vito ra hosi ri khensiwa. Vanhu vanyingi va misava va xaniseka, vazalwana va Xikwembu a va swi tivi swa ku ku endleka yini emisaveni. Van'wani va tsutsuma va ya hala, van'wani va tsutsuma va ya hala, mara mhaka va yi tivi a mhaka leyi ya nkoka ya ku loyi a nga na xikhiya hi ntsena Jehovha xa vutomi ra mun'wanyana ni mun'wanyana a nga kona eka ndhawu leyi. Loko va lava ku ehleketa va yi tiva mhaka leyi, a va tata kerekeni, mara van'wanyana va tsutsuma va ya ka mindhawu yin'wanyana, van'wanyana va tsutsuma va lava tikhiya tinyangeni, van'wana va tsutsuma va lava tikhiya evuloyeni. Va tiva va tiva swa ku a loyi a nga ni mimpfunguli ya vutomi hi yena Yehovha. A vito ra hosi ri khensiwa. A nga kona loyi a nga na xipfunguli xa vutomi ra wena. Loyi a nga ku vumba hi Yehovha, loyi a nga ku veka la misaveni hi Yehovha, hi yena loyi a nga ta ku dyisa, hi yena loyi a nga ta ku fambisa, hi yena loyi a nga ta ku kwidara, hi yena loyi a nga ta ku hlayisa vutomi ra wena. A vito ra hosi ri khensiwa. Yehovha a nge ku endli a tlhela a nga ku hlayisi. A mamana wakwe a nga ku rivala, mara Yehovha a nge ku rivali. A vito ra hosi ri khensiwa. Isaya la wa vula swa ku loyi a nga ni mpfunguli ya vutomi ra hina hi Jehovha, loyi a nga na mipfunguli ya ku humelela ka hina ya ku kula evuton'wini hi Jehovha. Yesu yena wa yi tiva emisisi ya hina, ni loko a misisi ya hina yi wa hi mhaka Jehovha o yo pfumelela swa ku misisi ya hina. Yiwa hambi xa ku nala a ku khumba evuton'wini eke Jehovha o yo pfumela xipfalo ka nala xa ku xi kota swi khumba wena. Loko hi vona ka Bibele ka Yoba capitulu 1 hi vona leswaku para Sathana a kota ku khumba Yoba o yo n'wi pfulelela Xikwembu a ku n'wi khumbi endawo hinkwaswo Sathana a nghenaka vutomi ra yena i Xikwembu xi n'wi pfulelelaka. Amen. Sathana a nga endli nchumu eka vutomi ra wena loko a nga vitisanga Yehovha. Swaku ni n'wi khumba n'wana luya o ni nga n'wi khumbi. Yehovha hi yena a pfumelelaka swaku ina n'wi khumbi. A vito ra hosi ri khensiwe. A loko kereke yo tshama yi se ehleketa mhaka leyi i karhi yi famba na yona yi nkongometo a hi nga ta va hi vitamilaka hi nchumu ku sa loyi a tivaka vutomi ra mina hi Yehovha. Loyi a nga ndzi vumba hi Yehovha, a ni ta va na ha na nkonga ku ni vindlavindleka hi swilo swin'wanyana, ku sa loyi a nga na mpfungulu hi Jehovha. Hi laha hi tivaka kona swa ku Jehovha i Tatana wa hina, a vito ra Hosi ri khensiwe. A nga kona tatana, a nga kona bava wa ku ya a ku vona n'wana yena a hlupheka a nga endli xilo xo karhi. Loko papaya hi vona hi hlupheka ku endleka nchumu, o lava ku hi dyondzisa xilo xo karhi evuton'wini. Hi laha hi vulaka hi Fiddle Prodigal loyi a nga karhala a famba a teka swilo swa yena ka tatana wa yena a ku ni nyika rasa ra mina ni famba. Ya tiva swa ku a hi rasa nyikiwa munhu loko tatana wa yena a file, mara tatana wa yena wo yo teka n'wi nyika a ku i teka u famba, a suka a famba a ya endla swilo leswi a nga swi endla, a karhala a dya swakudya swa tinguluve a hanya ni tinguluve, a karhala hi vutomi leri a vonaka lona, a vuya ta kombela ka tatana a ku hamba xi tirhi a vito ra hosi ri khensiwa. Tatana wa yena a nga pfumelanga hamba xi tirhi o yo byela va xi tirhi swin'wana a ku byela ni mpahla hi endla festa hi hamba nkhuvu laha wena hambi wo joha hambi wo endla yini Jehovha nge ti pfumela u hamba xi tirhi. A loko ni nghena ni cuvuka Yesu Kreste a hlaya hi mhaka nkoka a la ni ndza ha mi vitani nkomu xitirhi ku sa xitirhi a xi xi tivi leswi a endlaka tatana wa papa wa yena. Mara ndzi mi vitana vana, ku za ndzi mi hlavutele hinkwato timhaka leti ta matilo. A vito ra Hosi ri khensiwe. Amém. Você já não é mais servo, porque o servo não sabe o que faz seu patrão. Você é chamado de filho. Amém. Amém. Então ku na mhaka leyi hi yi hleketa hi nga kereke swa ku a ku na mpodi ya ha vindlavindleka ni swilo swa ku swa karhata a manegosi ya mina ma pfalekile. Hey, Yehovha wa swi tiva timhaka ta wena. Yehovha wa ku langutela. A Bibele ya vula leswaku a tihlo la hosi a li dzovoti. A tihlo la hosi loko nghena ka Proverb 3 xikizi li le a matihlo ya hosi ma kho ma lavitela swilo hinkwaswo, ma lavitela swilo swa swinene ni swilo swo ka swi nga ha swinene. And ta a tihlo la hosi la hi lavitela loko ni nghena ka Isaya a wa vulavula Bibele ku mina ndzi nga endla tihlo ndzi nga ka ndzi nga swi tivi xana ke, mina ndzi nga endla nhompfu ndzi nga ka ndzi nga swi tivi kela ke. Hi yena Esaya a vulavulaka leswo. A Esaya swo ndzi nga swi tivi, hi Yehovha swi tivaka. A ka ha na un'wanyana a tivaka vutomi ra wena loko a nga ni Yehovha. Hi Yehovha ntsena loyi a nga ta pfula swipfalo a tlhela swi pfala ka vutomi ra wena. A Bibele a vulavula swa ku loko Xikwembu xi pfula xipfalo a nga kona loyi a nga pfulaka. A nga kona nala a nge pfuli swipfalo leswi Jehovha a nga pfala. A vito ra Hosi ri khensiwe. Ku sa vanhu van'wanyana loko va luziwa hi ntiyiso o va luziwa hi swilo swa vukazi va sungula ku endletela swilo va lumbetela va ku Xikwembu xo ri tsukula. Xikwembu xa swi tiva leswi lunghiselaka swona. Xi ri mi nga mi nyikeli timbilu ta n'wina, mina na swi tiva leswi mina ni mi lunghiselaka swona. Mi nga karhateki timbilu ta n'wina. Ku sa mina swi tiva leswi ni lunghiseleke e vana va mina. Ku ni tindlela leti ta ku nge to va ta kahle mara ti hisaka eku feni. A vito ra Hosi ri khensiwe. Amen. Mara loko ho karhi swi nyimela swilo hi nkarhi wa swona, ku fana leswi a vulaka Solomoni ka Eklesiasta, a ku kada swilo swi ni nkarhi wa swona. I nkarhi wa swona kona ku ta fika nkarhi wa hina. A swilo swa hina i ku khongela hi nyimela Hosini. A Bibele ya vula leswaku nyimelani eHosini. A vito ra Hosi ri khensiwe. Yesu yena ta hi hlamula. Nala a nge peti nenge. Hinkwaswo leswi nga hinkwaswo leswi nga lunghiseriwa para swi hlayisela wena, nala a nge kwenti nchumu ka Yehovha. Toda ferramenta preparada para ti não irá prosperar em nome de Jesus. Amen. Hinkwaswo matlhari Sathana lawa nga ma prepara ka wena ma nge endli nchumu. Ku sa loyi a nga pfula xipfalo hi Yehovha, entamu Sathana a nge pfali xipfalo. Loko ndzi vona hi nghena ka xitori xa Nowa, loko Nowa a karhi a chumayela mhaka, a karhi a ba ntele xitshungu xa ku va fanela eku va titsongahata va nghena ka ha karhi. Vanhu vanyingi a va karhi va nga n'wi hloniphi Nowa ka leswi a vula swona. Vanhu vanyingi a va n'wi papalata Nowa. Vanhu vanyingi a va n'wi tshika Nowa, va nga muti ka huwa leyi a huwelela siku na siku, a ku ti nga mi titsongohata mi tshika leswi a mi endla swona, mara vanhu a va n'wi twaka. Mara siku ra kona Xikwembu xi nga kwata, Nowa a karhi a nghena eka ngalava, va nghena ni swiharhi na hinkwaswo ni ndyangu wa yena. Jehovha a gama a pfula xipfalo, a nga kona loyi a nga pfula xipfalo lexiya. Amen. Va bile a swipfali na tiva swa ku va vanhu va ku tala va fambile va ya gongondza, va karhi va kombela ka Nowa saka va pfula xipfalo. Nowa ku mina i xikhesa mara ni xi tivi, mi no tiva ku hamba ngalawa, mara loyi a nga pfala hi Jehovha. Halleluya! Hi vupili Nowa leri a na lona a ta pfula xipfalo. Ya tiva se ku loko yo pfala lani ku humela vana va tsutsumatsimeka va gongondza, hi vupili leri nga na lona hina hi nga pfula xipfalo va karhi va nghena va tumbela vanhu. Mara loko xipfalo xa ku pfali Yehovha, a nga kona ka nga ta pfula. A mimpfumo yi tiviwa hi Yehovha ya vutomi ra hina, hina a yi tivi mpfumo ya vutomi ra hina. Loko a hi yo yi tiva, a hi ta tiva se ku siku muni leri hi nga ta fa hi lona, i siku muni leri hi nga ta fa hi lona, mara hi swi tivi. A vutomi ra hina ri tiviwa hi Yehovha. Amen. A hi tekeni vutomi ra hina hi ri nyiketa ka Yehovha, ku Jehovha, a vutomi ra hina hi leyi, endla ku rhandza ka wena. Xikwembu xi ta endla. So hi manyawu hi mi kahlula, hi lava swilo ku kahlula ku ri se ku na vanhu va ku a va swi koti ku nyimela, va khongela namuntlha va nyimela ku kuma nhlamulo mundzuku, va vona swo ka swilo swa Xikwembu swa hlwela, va tsutsuma va ya tinyangeni, va tsutsuma va ya vuloyeni, va kota ku endla swilo ku hatlisa. Hi kona vaprofeti va ku tala va nga va wupfanga tidyondzweni, va nga va wupfanga emoyeni, va engetelaka swilo swa ku swi nga faneliki emahlweni ka Xikwembu, mara hi ku yini hi ku la hi ku hlwela ku nyimela a swilo swi taka ka Xikwembu. A ti ta wu loko a vo yimela Yehovha a ta pfula swipfalo. A ri gongedzani swi ta pfulela, ku na fanele ku hi gongedza Yehovha a ta hi pfulela. A mipfungula yi nyiketiwe Yerusalema, a mipfungula yi nyiketiwe ni Davhida, mara mipfunguli sweswi yi nyiketiwa ka hina. A vito ra hosi ri khensiwe. Hi wena Jehovha a nyiketaka wena. Yesu Kreste a teka mpfungulo a nyiketa mani na mani a nga kona eka ndhawu leyi, a ku lowu mpfungulo wa ku humela ka wena. U lava yini? Teka mpfungulo lowu, pfula u teka sweswo ku sa n'wina mufana va mina, mina ndzi mi nyiketa mpfungulo, n'wina ma ha pfaleliwanga. N'wini mi pfulele ku mi endla leswi mi swi lavaka, mi dya leswi mi swi lavaka, hi mina ni mi nyiketaka a xikhiya. A vito ra hosi ri khensiwa. Loko hi nghena ka Apokalipsi capítulo 3 versículo 17, vite ali eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz, abre, eu entrei na sua casa e serei eu com ele. Ndzi ta tshama ndzi dya mina na yena. A vito ra hosi ri khensiwa. A mhaka leyi na matimba. A ri mina ndzi xipfalwini ndzo gongondza, loyi a ndzi twaka a pfuli xipfalo, ndzi ta nghena mina ndzi dya na yena, yena a dya na mina. Hileswaku a mpfungulu a tekela a nyikela kereke ku hi leyi mimpfungulu leyi. A vito ra hosi ri khensiwa. Yena a gama a nghena ndzeni a tshama, a gama a buya n'wini, hi ta sala a gongondza ku mina ndzi baka xipfalo, pfulani. Van'wana va swi koti ku pfula. Yehovha a hi nyikete mimpfungulo, hi ne tshama ndzeni, a gama tlhasa a gongondza. Eka wena u nga na mpfungulo, mupfuleli Yesu Kreste a nghena. Mara vanhu va nyikiwe mpfungulo, mara loko Yesu Kreste a gongondza a va n'wi pfuleli Yesu Kreste a nghena. Purisi van'wanyana va lovaka, purisi van'wanyana va endlaka swilo swa hava ku sa va swi koti ku pfula. Yesu Kreste a hi nyikile mimpfungulo hina ya ku hi pfula xipfalo, mara hina swi koti ku pfula xipfalo, mara yena a la xipfalwini a wa gongondza, pfula ndzi nghena ndzi tirha ka mbilu ya wena, nghena ndzi dyaha mbilu ya wena, nghena ndzi ku chusa ka vutomi ra wena. Wena u pfaleliweke hi mavabyi, ni pfule xipfalo, ni ta nghena mi ni chusa. A vito ra hosi ri khensiwe. Enta swi na mfanelo kereke. Ya ku hi teka mhaka leyi hi twisisa hi kunene kunene swilo swa nkoka. Loko yo karhi hi twisisa mhaka leyi, hi ta hlula swilo swinyingi. Hi ta ku loyi a nga pfulaka xipfalo hi yena Yesu Kreste, hi yena tiki pfumela nyika hina, a ku hi leyi pfulani mipfungulu, hi leyi pfulani swipfalo, hi mina ndzi nyikaka matimba ya ku mi ta khoma swilo swi nga mi endli nchumu, mi ta tlhandleka mavoko ka mavabyi ma ta chusiwa. Amen. Yesu yena a nyike matimba ya ku endla swilo, a nga nyikanga vanhu va le handle, a nyikile hina kereke. A ku ndzi mi nyika matimba, a ti ndzi tile eka vona, mara vona va ndzi amukela, mara hinkwenu n'wina mi nga ndzi amukela, hi yini hi nga va amukela? Hi vitaniwa vana va Xikwembu. A kala hi nyika mipfungulo, a ku mina ndza mi tshemba, hi leyi mipfungulo leyi, endlani ku rhandza ka n'wina. Amen. Swi na mfanelo leswaku hi tirha. Tatana wa hina loyi nga matilweni hi yena nga hi endlela leswo, a ku tirhani vana va mina, mina ndzi na n'wini, mina ndzi ta mi lwela, mina ndzi ta mi lwela masiku a teko ya fika masiku hinkwawo, mina ndzi ta famba na n'wina até a consumação dos séculos. Amen. Yesu Kreste a nge hi tshiki, yena a na hina emasiku hinkwawo, yena a famba na hina emasiku hinkwawo. Moya lowo kwetsima hi wona wu endlaka hi famba, hi wona endlaka hi hlula, hi wona endlaka hi lwaka. A ntirhiso wa hina i ku tama hi ya mahlweni, i ku tama hi lwa, a hi pfuletela swipfalo, a hi pfuletela swipfalo ku sa mpfungulo wa xipfalo xa ku humela ka wena ku na wena. A vito ra hosi ri khensiwa. Mun'wana ni mun'wanyana ka ndhawu leyi a na mpfungulo wa ku humela ka vutomi ra yena, a na mpfungulo wa ku endla swilo swi endleka. Vafundhisi sweswo hina hi nyikiwe matimba ya ku endla swilo. Hina hi nga kereke, xi hi tsandzisa ku yini? Hini hi tsandza ku endla swilo, so i ku vula ntsena hi matimba ku se Yesu yena ka vula. Amen. Yesu yena nga hembanga eka Bibele, Yesu yena nga hembanga, hi yena nga hi nyika matimba, a ku na ndzi mi nyika matimba. A ku na fanele ka ku swilo swi endleka la kerekeni ku se Yesu yena hi nyiki matimba, Yesu yena hi nyiki mimpfungulo ya ku byela swa ku heyi mavabyi suka u famba hi vito ra Yesu, wena u xanisekaka, wena u khunguvanyakaka, sekeleka swoswi, wena u karhatiwaka, sekeleka, ku se yena nga hi nyika matimba. A vito ra hosi ri khensiwa. Yesu a fambafamba na hina nkarhi hinkwayo. Moya lowo kwetsima wu ndzeni ka hina hi wona lowu tirhaka siku na siku ra vutomi ra hina. Leswi hi fanelaka ku endla, valandzeri va Xikwembu, i ku hi khoma mhaka leyi nkoka, hi nga chavi, hi nga chaviseriwa hi nala. Eka Bibele yi leswaku Yesu Kreste yena a vavisiwile hikwalaho ka swidyoho swa hina, yena xinyampfana xi nga tikiwa xi yisa matadora hikwalaho ka swidyoho swa hina, yena a kutsile mavabyi ya hina exihambanini. A vito ra hosi ri khensiwa. Então mavabyi a ma existir, é uma invenção de Satanás, porque Jesus Cristo levou todas as nossas doenças lá na cruz de Calvário. Amém. Isso já não existe. É mentira de Satanás, é aquele que vem para mentir, roubar, para nos enganar, como enganou a Eva. Então isso não existe. Nós temos autoridade, nós temos poder. Jesus que nos deu o poder para libertar, para dizer: Satanás vai embora em nome de Jesus. É o único nome que tem poder. Mufundhisi a vula leswaku hinkwaswo swi hansi ka milenge ya Yesu. Yesu Kreste a henhla, hinkwaswo leswa matiko swi hansi ka milenge ya Yesu. A vito ra hosi ri khensiwa. Amen. Swi leswaku mavabyi ma hansi ka milenge ya Yesu, sida li hansi ka milenge ya Yesu, malaria byi hansi ka vito ra Yesu. I vito ra Yesu ntsena ri nga na matimba. Bartimiya o yo vula ntsena vito ra Yesu, a mahlo ma karhi ma pfuleka. Swi nga ka swi nga endleki. Jehovha, Bibele, Jehovha lowa tolo, wa namuntlha ni wa mundzuku hi yena wa mun'we. Jehovha a nga cinci. Hi nga karhi hi tivisa ku a nga va fiya, a nga va ku chava ku endlaka hi nga chusi, a nga va ku pfumela ka hina ku endlaka ku hi nga chusi, a nga va swo leswi xana kana ke swi endlaka swilo swin'wanyana ku hi nga liki rito ra Xikwembu. Ku se loko ni vona Pawulo loko a chumela mhaka, Pawulo a ri o yo chumela ku na loyi a khwanyalisile. Pawulo yena a karhi a chumela rito ra Xikwembu, loyi wanuna a ndzi twa rito ra Xikwembu. Loko a ndzi twila ndzi ntendela rito ra Xikwembu, Pawulo a gama ku pfumela ka wena ku ku ponisile. Keteke a ku pfumela ku ta hi ku twa, a ku ta hi a rito ra Xikwembu. I ntsena loyi wanuna o ndzi ehleketa rito ra Xikwembu, a li beka ku ina hi swona. A gama Pawulo a ku sekeleka u famba. A vito ra hosi ri khensiwa. Hi hina hi nga na xikhiya, vazalwana. Swa karhata ku famba hi hlomela ema-YouTube, hi famba hi hlomela vanhu van'wanyana, a swilo swi sanguna ehini laha. Halleluya! Hina hi loko famba hi lavetela swilo ekwati Yesu yena a nga hi nyika matimba. Yesu loyi a nga nyika matimba daki hi yena loko a nga hi nyika matimba na hina i Tatana wezelo wa mun'we. Amen, igreja. Amen. Swi na fanela ku hi pfula matihlo hi ku a kasi a swilo hi leswi a kada siku mo loko kwetsima wo hi hlohlotela ku humela leswi ni leswi ni leswi eke hi ya kona eku pfuleni ka mahlo ka ku Xikwembu xi na ku tirha ekerekeni. Amen. Loko xi karhi hi pfula mahlo ku ta tala kerekeni a mahlori ni masingita xi ta karhi xi hi landzelela. Yesu Kreste o va lomu a nghena kona a mahlori na masingita a mo mu landzelela, a endletela masingita na mahlori ma mu landzelela hi ndzhaku, yena ntsena o chumayela a rito ra Xikwembu. Amen, kereke. Amen. A mipfungulu i na hina, a mipfungulu i nyikiwe hina. Sathana a nga na ndhawu, Yesu ina a na ndhawu. Sathana a nga na ndhawu, Yesu a na ndhawu evuton'wini ra hina. A mipfungulu xi na hina. Kereke ya humelela a yi humeleli hi hina, hi nge ni responsabilidade ya ku kuidara a kereke ya hina. Amen. Hi nga vula se ku a kereke ya hina yi humeleli, sungula ku ticuvuka wena swa ku why kereke yi nga humeleli, ku se hi wena u nga nyikiwa mimpfungulo, hi wena u nga nyikiwa matimba ya ku endla swilo swi endleka. Amen, kereke. I rito ra Xikwembu leri a ni ri tisa siku ra namuntlha, ni ku swa fanela swa ku sungula ku pfula swipfalo leswi pfariweke ekereke ya hina, hi pfula swipfalo swa tinyiko, hi pfula swipfalo swa ku vitaniwa ka hina. Amen. Ya tiva swa ku n'wana un'wanyana a ni nyiko ya yena, ke n'wana un'wanyana a ni ku vitaniwa ka yena la kerekeni. Hi sangune khale a hi lweneni a nyimpi yikulu, hina a swi tiva swa ku hi ya kwini, hi ya Kanana. Hi nge zi hi hlasela xikilani Xikwembu xi nga eki Xikwembu xa ni swilo leswi vekeleke eka vutomi ra mun'wanyana ni mun'wanyana a nga kona eka ndhawu leyi. A vito ra Hosi ri khensiwe. Vazalwana va Xikwembu, swi hlasele nkarhi wa ku hi pfuka. Ha tiva swa ku a meji leyi i buyaka a nga a nga proximiwani hi 2020 a swilo swi ta sungula eku endleka. Amen. A meji leyi ya December leyi i xipfalo lexi Jehovha a nga hi nyika mpfungulo a ku pfuletelani. Mina ndzi na n'wina te ku ya fika makungu. Pfuletelani vana va n'wina, mi ta endla, mi ta swi vona leswi nga ta endleka. Se ho tlhela se u pfuletela swipfalo so hi ku ta a swilo swi endleka, hi ku mavabyi hi na xikhiya, hi na ku hlongola hi vito ra Yesu. N'wina ko mi nga humeleli, n'wina mi nga khanyela swilo, ya mi byela hi vito ra Yesu, sukani mavabyi. Hi pfuletela xipfalo, xi kala ku sika tintswalo ta Xikwembu elani kerekeni. Amen. A vito ra Hosi ri khensiwe. Amen. Lawa i marito ya Xikwembu a ni na wona siku ra namuntlha ya ku hi fanele ku ma ehleketa, hi ma bekisa eka tindlondlo ta hina, hi tlhela hi ma endla. A ku chava no mpondo ku hi hlula. Vanyingi va nga fa va siya ku chava vazalwana. Va nga chava ku endla swilo va za va ya fa evuton'wini, a va nga endlanga swilo. Lexi Sathana a rhandzaka ku beka eka mbilu ya hina i ku chava ku endla swilo, i ku chava ku tirhisa leswi Xikwembu xi nga hi nyika. Hi nga chaveni, a hi vuleni swilo hi matimba. Jehovha a hi nyiki matimba, Yesu a hi nyiki matimba ya ku hi vula swilo swi endleka. Entamu a hi vuleni swilo swi endleka hi vito ra Yesu ntsena. A ku chava a ku hangalaki, a ku chava ku nge tihisa mbangu. Hi ta tshameni hi tshama ka ndhawu ya yin'we hikusa hi chava ku endla swilo. Loko wena u nyikiwe matimba ya ku endla swilo, endla ku se u yo nyikiwa matimba. A vito ra Hosi ri khensiwe. Amen. Enta ku na mhaka mazolani hi leya John Bandle hi yona ya ku hi fanela ku swi endla hi vito ra Yesu lowa Nazareta. Amen. Amen. Hi ta sekele.